Нет, тут ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Som v celku o práci, o koničkoch a teraz sa idem baviť o formovaní, vytváraní veľkých čísel. 300, 400, 500, 300, 300, 400, 400, 500, 500, 200, 300, 400, 200, 300, 400. 500 гривень. 500 гривен. 500 гривень. Це коштує 400 доларів. То стоїть 400 доларів. $400. 400 доларів. 400 доларів. $200. 200 доларів. 300, 400, 500. 300. 400. 500. $221. 221 доларів. 200. $21. Долар. 223 доларів. 223 долари. 321 гривня. 300. 300. 20. 20. 1. 1 гривня. Гривня. 322 гривен. 322 гривні. 531 гривня. 531 гривен. 500 гривен. 500 гривень. 221 доларов. 221 доллар. 200. 200. 300. 300. 400. 400. Перфектно.